Sabakiraher mbola tsara amty andro matsantsagna ty. Mafana tegna mbola tsiniky niala le canicule raha aty amin'ny faritra Europe indrindra aty amin'ny faritra atsimo andrefany la France. Ary fanambarako teto 2-3 jours zay fa magnana la France ray manontolo le canicule, zany hoe efa nijotso hely tsy karaha izy tamin'ny début de la semaine igny 90 départements en France nrakofiny zegny canicule zegny, manomboko Nomoaly ariva moa niany, Nomoaly izy nanjombonjombony gris, niany izy mba torantoragna fa izy ndraiky mafana avy amin'ny fivolagnandreo izy hoe loro, izy misy tsitsiko fa izy mafana, zay boka fivolagnandreo izy amin'ny terme-ndreo météo hoe loro mavesatra. Ke zegny ny toetrandra aty amin'ny faritra atsimo andrefany la France mahazo aty amin'ny faritry Espagne atsika mikoragna zao io. Bon, ny raha misy tsy asitriky, ireo ndraiky miezaka magnasitriky fa zahay tsy hagnasitriky. Fotony ino? Nomoaly, fako moaly atsika jiaby na efa natao tany amin'ny faritry Fianaratsoa ny conseil des ministres, ny conseil gouvernemental. Atsika baka tsy mahay mikonto karaha ro, fa atsika ndraiky nandeha l'école plus que ro. Hoe anontanianao ro 16+3 moa égale firy, nindreo égale 18. Nitsika ndraiky 16+3 égale 19. Anontanianao ro hoe 100 fois 1000, 100 fois 100, 100 fois 10 égale firy, nindreo fa 100 fois 10 10 000, nitsika ndraiky 100 fois 10 1000. Zany hoe tsy fahaizandreo mikonto volaniko aminareo no maha botry ny firenena. Botry ny firenena loaka Madagasikara, agnivon-drano atsika io. Salut mon frère Joe. Atsika zao karaha samby W io. Rony miso majerindro amin'io resaka samby W. Io indrindra idirako amin'ny ministry ny ranomasiny ndraiky ministry ny fiarovam-pirenena na ministry ny défense. Anareo volaniko magnanaova cinéma fo, fa zay vahoaka, zay fa mizaha, mitandregny, zegny raha tia ataonareo. Fa cinéma nareo fa ene de A à Z. Ino raha misy? Anao koa mahita ro, oh nandefa sambo antsantsa fagnindroeny, oh fiaramanidina, hélicoptère tsy haiko, hélicoptère tsy haiko, momedcoptère fa tsy haiko e. Anao volana reto donc raha zay ka azo atao cinéma. Fotony ino volaniko zay ka azo atao cinéma? Anareo tsendriky teo cinéma an-dranomasy io fa nisy, cinéma an-dranomasy io fa nisy, anareo tsendriky nitondra tamizay mbola maromaro ny garde côte nananany Madagasikara tamin'ny fitondrany Deba, paix à son âme Ratsiraka. Reharehany taty amin'ny faritra Océane Indiana, zany tafika an-dranomasina zay. Fotony ino? Ne asanazy ministry ny défense tamizay, fa tsy ministry ny défense pokopoko io.
tompoko lasibongy pe asonam firy bateau garde côte nananany Madagasikara tam'izay ndrearea Océan Indien fa anareo anao mahita ro mivory amin'ny resaka sambo AW ty anao volana donc io tsisy fahavalo tafiditra ny ranomasin'ny Madagasikara kelera koa ministre ny ranomasiny ministre ny tourisme mivoleza nareo ndraiky sinema nareo fa zay ka zatao sinema apetraka atsika jiaby fagnontaniana ro magnanao ansary mandefa atsantsatseko requin sambo miodikodigny io hélicoptère atseko hélicoptère atseko momedicoptère nagnino moa tsy ambaranareo zay evahoaka fidira fiboahany io aty Ambario be io midriky miboaka magnino io aty Ambario be io tsy miala lavitry sakatia io Ampasindava za tsy magnambany ary za tsy mivolagna hoe tsy jerena havagna gasy agnatin'ny sambo AW igny non fa anareo tokony fa alerté depuis des années, des mois, des semaines, des jours zay heteto ny volagna aia ma sambo garde côte-ny Madagasikara apetrako aminao raha zegny ministre de défense fotony anao koa un vrai ministre de défense anao koa un vrai ministre ny tourisme indrindra fa anao ministre ny tompony ranomasina io azave ambara nino mampidriky mampiboaka io iato io magnino io La Réunion ko misy place tsara Maurice ko misy place tsara Seychelles misy place tsara Comores misy place tsara Itsandra Mayotte misy place tsara Sable Blanc fa magnino io magnano lelonjaza midriky miboaka io magnodidiny sakatia io ambara zay baka ny mariny magnino io sambo io sambo fantôme io ataoko fantôme fotony nino nde drapeau tsy hitako za aloha tsy meta drapeau anareo mahita za tsy famatra fa za tsy meta drapeau misambo anao sambo zay koa nidriky agnatin'ny territoire meran'olo anao magnaboaka mahanoanao ampato fa sambo ohatry sa tsy saizanao fa heureusement atsika gasy nianatra mera fa tsika tsy bady karaha fitondragna ty azavadiky jery zay anareo zao ataonareo cinéma ty à gauche à droite baka dignane raha maloto jiaby ataonareo io kelera koa zay tsy maintsy mampatsiaro vahoaka ary tsy maintsy mampatsiaro raha ataonareo fa tsy manjary anareo zao niboaka fandroeny antsantsa sy ny fiaramanidina sy ny angidimby mitady le sambo W azala nisy sambo taminay eto tamy 78-1900 agnaran'ny requin io tsy nahay remorqueur en requin io tamy 1978 ialako tsigny tsy mamoa fotany mandra za amanjatony mahery io ankifigny Ambarivato teo ny doboan'ny requin amanjatony mahery mbola nahitagna kakazo ny efony entagna ny efony raha ny efony or requin fa nipaka amy tany tsaroako tamizegny mialatsigny aminao dadila manogno agnaranao tsy freigna ko nisy plongeur na vita ny plonge teo tamizegny mitatsiky fatin'olo baka ambany amy requin agny manonga tantara mipetraka Cheikh Zakaria baka amin'ny Amarodoka io agnontanizy karakory izy mijiby 100
masque sans bouteille mitatriky faty baka en fond de la mer io entre Ankify Ambarivato 1978 mbola nahitagna kesiky ny tomaty kesiky ny tsy haiko dongolo tsy haiko légume miefa ke niany anareo ny volagna aminay fa hoe tsy hita fa araiky bodiaka io magaga za tsy hitanareo io bateau fantôme yacht io ino tsy agnambaranareo agnatin'ny vaovao hoe ino exactement moa diany sambo io mbarazy sanareo tianareo aleny baraka raha ataony zo io alignandra hélicoptère anazy io miambanyamba tsy azo andianagna mariny sambo io tsy azo andianagna ndepa kebofo avy amin'ny Ambaribe azo anagnatogny azo ivarotagna raha amlaka amy vedetika fa io sambonjovy sambony Noé ndre sambony Noé ty mbo nagnondragna biby fa io sambonjovy matoy tsy azo mboagna zegny tsy azo andalovagna tsy azo antogniny misy raha maizy ko zegny ne lalagna zao sambo io tsy azonareo antogny ndre lakoky tsy mahazo mandalo mariny io misy garde du côte misy garde du corps io bateau fantôme ny Saoudi ndraiky Qatar io midriky miboaka karaha lelon-jaza na ino tsy sakinareo volagniny ministre ny jo an-dranomasina anao volagniko zegny ndraiky ministre ny tourisme ene raha ataondreo io raha taterindreo io fa hitane fa hene fa zay kaza riberibenareo antsantsa tsy haiko fozaoragna tsy haiko nino loso nitady AW anareo neny verijery fa tsy nivahoaka oka za fa koragna anareo koa olo mariny mahitsy ambarazy diany sambo io isanandra ary izy tsy midriky mazavanja izy toujours midriky alignaligny ndraiky magnena ko fotony ino samy mpangalatra baka zegny mazavany mpangalatra aboko iragny amizay ry Aliabodo ry Olivier azafady ry Angelo préfet n'Ambaribe ande androaka vahoaka anosy sakatia non io tsy ny dadilainareo boko io tsy ny babanareo io tsisy vahoaka miala miaraka mitsanga miaraka maty lakoronareo ndapagny ndo amezareo lakoronao abe mazavany sambrano Aliabodo ndo amezareo fa tsy tanànany Ambaribe anao navely tegna anao koa tsy navy taminay Ambaribe teo même anao Angelo anao navy taminay teo anao ketikety Angelo préfet Ambaribe niananao kizembondraza atahorogninao fa kalikaly tsy hita mitoy ndraiky sifinao anao magnasary be vava aminay eto mialatsy aminao sandry ho avy aminao tsy mety karaha zegny koa anareo roelahy député ndraiky Aliabodo ho avy aminareo tsy mety ambaranareo radio la ministre ny tiako azovy tsy haiko raha Vatomanga raha Vatonino tsy haiko raha Vatonino iaro anareo ko avy aminareo tsy mety ko masimeloko vahoaka fa io tsisy vahoaka miala sakatia zegny tsisy vahoaka miala sakatia za raha mampatsiaro tantara fo ampatsiaroviko tantara tsao anignaina anareo fitondragna ty raha hazo io sambo io tsy minasy fa za mampatsiaro tantara anareo baka malaky magnodigny vola teto za nampatsiaro vahoaka n'Ambaribe tamin'ny andra zay na karakory nataone nampitoko sambo tamporte io ny forcé ny président Ratsiraka nidriky nitondra stock tampon nitoko tany tamporte io laligny poro mbola vitane nampitoko tany izy parce que zay ny plonge ny lavany baka ambany rano nitoko ke tsô havy amy raha ratsy amy fiavagnanareo mpitondra mpandafitandrazana reto ndraiky ro borsatry koa raha zegny nareo mety sahiragna anareo mety sahiragna raha vitane ne tsy vitanareo ary raha vitanareo mety tsy vitane koa fa anareo zao en force mavita raha ke za mitodiky aminao ministre ny défense azariagna jery olo be anao zalahy
ray aman-dreny anao zala aja voninahitra tampondroanao io étoile andesinao agnabolao koa fa tsy lionao ary poubelle io étoile agnapisorikonao ma ministre ny défense anao io koa fa tsy lionao ary poubelle fa aza ribribegna vao sécurité publique en terre tsisy lohany ndraiky vodiny sécurité publique en mer zéro anareo fody vava jiaby azafady fa ene diany sambo io zay koa nagnaboaka dossier sambo io za mihitsy nagnaboaka izy io nareo sahira sambo midiky ambario be ma vario ndre vario fa anao mba magnavaka agnomby ampidirinao agnaty vario agnombinakaty tsy agnombinakaty nagnino vitanareo menace mpanjony madiniky afaritra antany be igny fa magnino tsy vitanareo miaro ty iaty avy scalaire marandraigny magnadosonao ty ao io ambario be io mialatsigny tsy ny fampandosoagna tsy tianay fa raha tsy mavaza tsy mazava tsy mamango aminay ino de io ambara zay io sambo fantôme misy ka magnena koa midika amy tanànanay io fantôme parce que manaranaka baka zo izy maventy io boko misy araiky madiniky zay azafady aza odikodigny sambahoaka ministre ny fitsaragna ministre ny défense ministre ny tourisme ro io tourisme mitsanga ay izy ka magnena koa ro avy io izy koa boka Royal Star mba haiko Royal Star zanatany fa ene i Royal Star avy io tsara tsy mitondra client tourisme fa io nde ro tsy masaky miseho vahoaka bazary ro tsy misaky mandeha vita eraka ny tanàna dikan'izay mafia tsy nianiko nahitany sambo touriste zegny fa ene raha hondra zo tateriny zo amin'ny hélicoptère lignandra valise mena io sambo io mahazo magnatitry mipody mahazo magnatriky mipody bateau fantôme mialatsigny angatanay fagnazavagna madio mangarahara ino diano ary izy isaky izy avy pourquoi izy misitriky ambadiky agny ampasindavany sakaty agny ino raha sitrianao nino agny koa tsy port oe izy koa izy madio mivadia izy amy port amy masobe n'olo jiaby eo zay mahita ba abokoa kasa saksakanagna lalagna nde Jean Paul II fo navy ta Madagasikara tsisy lalagna ny sakanagna zegny fa io bobo majin'olo aby karaha andena kananareo lalagna amodianareo lalagna tsy alignandra tsy matsagna tsy tsofotrandra tsy arivandra atsika kaza mifagnabaribary abokoa atsika kaza mifankadala raha ataonareo jiaby leo tofoko vahoaka impaka za tamy placenareo anareo koa olobe managna kabesy olobe managna fitombenagna anareo tokony mandiniky amy raha tsy fitiavan'ny vahoaka malagasy anareo fitondrana ke mitandregna anareo boka tsy masaky mamaly zany tsy mpagnano gazety voavidy vola karaha ry miora mialatsigny zany no nagnaragna anareo mpagnano gazety zay voavidy vola karaha ry bebely tsy haiko ry selaza tsy haiko ry azovy ry abrahama ry sibela tsy haiko ry azovy apetrako fagnontaniagna valia ino raha ataony sambo io midriky miboaka aminay mpasindava ninosy sakatia io tany koa tsy amiane aza forcegna zay kaza menasegna nareo tsy maintsy miala 30 septembre dadilanao disoa préfet député maire nareo miala io alohany 30 septembre zay mody any tany navianareo agny fa zay tsy vahoaka ny ambario be de menasoinareo insécurité en ville tsy voafenareo olo mandeha andranomasina sambo tsy azo antogny io ma sambo nino tsy azo antogny antognine ary mbola mpizavane koa mahazay zanadranomasiny zay tsy faly mamalia ndo mbaravara vatomanga zegny ndraiky rajoel zay tsy faly mamalia fa mbola mpizavane nareo hoe zay atopy ranomasiny sara vatomanga sa fitondranareo tsendriky nefa aditsika amy ranomasiny nakafambarako tsendriky nefa zay hety karaha vezo baka tsy moagny
zay ndray tsisy casque, tsisy bouteille, tsisy pale, zay mavita mijibiky, ary mavita mijibiky milaliny koa navitana ena melogno vady amanjanaka tamin'ny alalany dingadinga ndraiky aileron. Donc valia question zegny, kono un vrai lehilahy mahavantampoky ministre ny défense, ministre ny tourisme, ministre ny ranomasina, valia fa nareo koa tsy navaly zegny, dikan'zegny nareo lagnilagny mangala droite et afidia vava lesy tantsoroko manongatsika amin'ny fitsaragna. Misy volagna zay nataonao ministre ny fitsaragna hoe tsikegna ozy anao ny fanaovagna kolikoly ataon'ny fitsaragna. Oh ministre, zegny ane problème nareo ny fitondragna ty, ary zegny antony amonoanareo izandry hely ty professeur Rajoelina. Anareo ne mamono izy mitodika aminao koa za zao ministre ny fitsaragna. Mbambaraza kony azave aminaka koa mandeha mato ministre ny fitsaragna, tsy haiko na Ramatoa anao na Mandriamatoa. Ino moa ny atao hoe kolikoly amin'ny fitsaragna? Ny mpagname pesosy sa ny mpangala pesosy? Izy io koa ny kolikoly io ndray tsy ataondreo amin'ny tribunal ao, monsieur le ministre, ataondreo an-tragnondreo ivelan'ny tribunal agny. Rendez-vous an-tragno agny magnatriky le enveloppe pesosy. Ino raha misy ambarako anao? Raha zegny tsara tsy hainao monsieur le ministre ny fitsaragna, fa anao magnary jery koa karaha ministre ny défense, ministre ny tourisme, ministre ny ranomasina. Asa badoegna zay, ino raha misy? Raha misy zao io atsika mikoragna zao. Aboaha amin'ny TVM, aboaha amin'ny Viva nareo karaha misy radio maro matanjaka ho anareo. Ino raha misy? Riva oaka ambarako anareo raha misy. Atsika mikoragna zao, agnano asanazy ny paky pôle anti-corruption. Reo boka magnano asandreo motrin'ny satrana, reo boka mangigny. Za boka raha rano cocaïne Tambaribe. Nitoy? Tsy nitoy. Tsisy toy. Fotony nino? Olondreo agnatiny. Olobendreo agnatiny. Ary hirakirakan-dreo amin'ny Ambaribe o tegna tompony agnatiny. Ziska zao mbola mitoy. Fivarotagna tsokosoko raha madomelogna Ambaribe. Ino raha misy? Anao kaza magnary jery ministre ny fitsaragna. Fambarako anao eto raha misy. Ary anao koa famatra zegny mifamara fa bokako anao eto. Vavolombelogno maro amin'ny fitsaragna ao ny maloto ataonareo. Vahoaka fa kajo ndraiky tribunal alohany sintragna any lavitra magnano fitsaragna-bahoaka. Ino raha misy? Atsika zao maefa misy zala zay boka ao amin'ny député ao. Tongoniko agnarany, za tsy raha mavozo manogno agnaranan'olo. Fotony za tsy magnasa olo ani. Aboko naka tsy raha accusation, fa raha misy nitaregny ary nanoratra taminaka, nitretre taminaka zoko be. Zegny raha ataon'ny député Fidy zay en petite vitesse eto. Fidy FTM, tsy haiko FTM zay volagnin-dreo ngiahy taminaka. Volandreo en petite vitesse ho an'ny député Fidy. Aiza nareo ny fitsaragna amizay? Anareo paky baka zao volagna hoe andeha hagnano enquête Fidy. Miambigny baka zay. Or ty Fidy ty tsy sakinareo tosegna, intouchable, karaha Omar Sy, acteur français noir igny, intouchable. Fa Fidy ty mo olo nino? Zegny venao Fidy olo magnano raha amin'ny député amin'ny assemblée ao. Volany maboto mamelo tegna vahoaka amin'ny petite vitesse. Andeha hoaninao. Ampidiana volan'olo inga. Anao koa lehilahy. Ifa volan'olo. Ro vahoaka ro nitaregny aminaka. Nanoratra taminaka, nivolagna aminaka zoko be mafy raha mazy zay ataon'ny Fidy prix scolaire zay. Non, Fidy, zegny ve nandeha nilatsanao député andihina volam-bahoaka? Sa tsy ampy pesosy namendry zalanao o mapara, ipara, salopara, batara reo? Tsarova fa niany anao député, fa marenao mety depuis temps.
ary anao koa fa député anao mety mipody am petite vitesse io tantaranao vita. Za mampatsiaro anao boka fidy anao netariny ala anao to akory zany anao neto fidy tona milemanao tegna ma-prix scolaire anao tam petite vitesse fidy nao koa tsy faly volaniko aminao mamalia fa ro vahoaka ro nitaregny aminaka mpivarotro am petite vitesse volandro no an'ny fidy ke eto fa nazonay vaovao efa agnano asanazy mipaky am député fidy miambigny baka zay andeha suite ataonareo kory ty député mihina volam-bahoaka ty ben oui ils sont tous des bâtards salopards mapara imara diamara kakara zay mila mbahoaka mialoko découvrir zay ve ministre ny fitsaragna ny fiarovana ro fitsaragna milamigna madio alaka lofany maloto izy koa tsy ny magnamia pesosy fo natao hoe corrompu raha ataondry ry fidy ry fitrama tsy akory azovrony reo ny kolokolo-ngeza ndrindra anao zao vola aminaka ministre ny fitsaragna tsy hainao histoire ny tragno anosy zafy io nefa ny rafa nagnaboagna didy démolition saky ny azany irina mandeha mampidriky polisy ao fa hoe atao bureau ny polisy tragno fa misy didy miboaka tam fitsaragna démolition azafady ministre ny fitsaragna volagna koa tsisy raha zay baka hoe mafandy zoky be ambarabaka koa tsy marigny zay aboaka ako dossier didy fa niboaka tsy azo tosigna io tragno démolition non tsy anganany pitra koa ka tsy ako fitrama Jean Irina igny nitondra polisy sy ny lehibe ny polisy idika fa atao bureau ny polisy non azafady agnisan'ny kolokolo raha jiaby zay ministre ny fitsaragna azafady aminao olo karaha regny ataova arrestation fa tsy tsaiky madiniky na olo baka nagnano clandestin na pidiny la France andesamborinareo andeha pidirinareo ny prison angalanareo 7 millions 15 millions 20 millions fa le olo mialokaloko amin'ny fitondragna mandoto fitondragna ty tsy sakinareo sambory tsy sakinareo to arrestation président Fokotanjeny azonareo sambory même izy fidy zegny azonareo sambory anareo karaha nanambotro maire lanta tatsimo tagny tavatomandry niany boaka fitsaragna fa isora korana bavy Sophie Ratsiraka ni boaka fony marigna neta ny fifidianagna tagny kene ino reto magnara-malota Tananarivo reto tsy volagninareo Tananarivo koa ny malagasy c'est une capitale capitale ny Tananarivo même izy province fa izy capitale di capitale ny tsika jiaby ny ne jiaby ny nareo jiaby ny indreo jiaby fa sasiagna fagnavakavagna ministre ny fitsaragna dikan'izay matao tsy sakinao raha jiaby zay fanao mody fany agnatin'ny tsikombakombanao miambigny zay décision boaka ny paky ane zay azafady zay olo raha magnaratsy manjary mialako aminareo couvrinareo heureusement volaniko tezeny siramany volagna raha jiaby miambigny zay aboa volaniko ataova karaha nataony azao vy metre avotro tsy haiko izy na metre na centimètre na décametre avotro igny tamin'ny eta Ambaribe to nagnaboaka didy na varotagna tany siramany ataova karaha igny koa taratasy aboa mazava baka saigny bahoaka tranquille zegny aiko anareo mazava aza tao fagnavakavagna koa fa magnano maloto agnarany koa fa nangery tsinamboy masiso agnarany mialatsiny anao ne ministre ny fitsaragna agnasary nagnadio tegna anao tsy haike kolokolo atamy agnisan'ny kolokolo io normalement ministre ny fitsaragna raha zegny anao koa vrai ministre ny fitsaragna olona podiagna baka ny clandestin tsy azonareo atao arrestation wala tsy azonareo gadregna ampidia ro mody amin'ny avandro
fa reo tsy andeha ampidirinareo en prison, andeha angalanareo 7 millions, 4 millions, 50 millions, 20 millions, 30 millions par tête. Mialatsiny zalahy, aza atao karaha zegny le fiagnam-bahoaka. Olo fa empaka. Enareo dikany empaka zegny, on est fatigué, même le monde entier fa fatigué ndraiky anareo. Mialatsiny zay raha koa tsara marigny, zay tsara hitanareo mivola, fa raha koa tsy marigny non. Tonany à gauche anareo, riatiny à droite anareo, nareo bakao vangoeny kotrola karaha ballon ny rugby 6 mètres agny anareo miditra agnatiny agnabo ary. Ke anjaranao mandiniky ministre ny fitsarana, anjaranao mieritreritra ministre ny défense resaka sambo io, fa zay kazarianareo jery resaka sambo AW igny tsy dobo zay. Azarianareo jeriny raha koa dobo toujours misy bouillet na raha madinidiniky trace izy miefo araiky zay. Faroy mitodika aminao fa za ministre ny fitsarana, izy io magnino anareo amin'ny fitsarana ao, anareo koa magnaboaka didy hoe fa nandresy, ataotsika exemple tsy fregnana manogna agnaran'olo, nandresy bonara niady tamin'ny honko, resy honko, ty didiny boaka tato amin'ny fitsarana fandresena azony bonara. De quelques jours après na quelques mois après, nivady koa zay fa nandresy honko resy tato amin'ny fitsarana i bonara. Aia moa ny mariny, fitsarana nino moa misy raha karaha zegny. Niany araiky mandresy maray araiky ry resy, afaka maray araiky resy igny mandresy, fotony araiky ty tsisy vola misisiky, tariny misisiky mandresy. Ministre ny fitsarana aza rebirebegna ny vahoaka, ty fitsarana ty ny tegna mamony vahoaka madiniky eto Madagasikara. Ambarako ny mariny, mamony Madagasikara io fitsarana io, fa anao kaza magnadio tegna fitsarana zao efa mandeha. Anao Tananarivo any mahita raha mandalo Ambaribe ao, anao Tananarivo any anao mahita raha mandalo agny a Fort Dauphin, anao Tananarivo mahita raha mandalo a Sainte Marie agny. Ro olo nomenareo apetraka anareo, procureur, président tribunal, tsy haiko nino, reo indrindra ny tegna kolikoly voalohany zegny amin'ny Ambaribe ao. Nagnanona n'olo anareo amin'ny Ambaribe ao, lombolombony ro tory ro navy eo io, lombolombony. Tsisy mariny zegny ne nambarako tetiny maly zandry hoe ro magnano conseil des ministres, conseil de gouvernement kiakandra hoe tapaka tamin'ny conseil de gouvernement fa procureur Ambaribe maître Avitra Adoso suspendu miditry centimètre avo. Ino zao raha mandalo Ambaribe, pire que avant amin'ny tribunal ny Ambaribe. Diego baka tsy volagny, province jiaby fa karaha io ministre ny fitsarana. Za personnellement aloko za tatrako agnaty lakoronaka, za tsy kaiky police ny gendarme fa anao direct ataoko tsisy bismilay, ataoko maty kopinda nefa fa eko edy anao anaty firy mpangalatra, mpamon'olo, mpanetiko amin'ny Ambaribe ao, midriky prison marandraigny, folakandra alignandra boaka andro. Misy aminay ao zay ministre ny fitsarana, ary tsy amin'ny Ambaribe zaraiky fa tany jiaby. Tao nisy olo tagno zandaro eky nivakindreo t'Ambaribe, tatra ingiana maky izo napidirigny amin'ny prison 4 heures nga io mibalabala agny aja manjary agny, izy koa magnano bivava. Mbarako anao tsara be zay ministre ny fitsarana, ndao magnotany Ambaribe ao fa misy raha zay agny izy antety agny aja manjary antety agny andilagna maromokotra jiaby regny, izy magnano bivava
kajy fonareo manambotra za fa za tsy maintsy zay vavanazy. Donc tokony hainao olo zegny ministre na haindro amy tribunal hoe azovy olo nidriky tamy tangony gendarme nangalatra tamy tangony gendarme Tambaribe teto ny gadaigna marandray folakandro amboka tsô fandra izy mibalabala. Donc tsy antany araiky misy raha zegny. Io ne raha fambarany anao isan'andra Rajoely anao miala fa ro olo miaraka aminao reto hamono anao, amono taranaka anao ary andoto anao. Miala anao Rajoely fa ro olo namanao ro tsisy manjary, hypocrite, lelany agnomby, lelany piso, lelany amboa, lelany jabady, sady ambava amy fitombenana. Sarbahidy. Ialako tsigny. Ke ministry ny fitsaragna atao vasanao. Aboazy raha jiaby maloto io. Surtout ty resaka tanty. Amonoa havagna ity. Ity tegna havagna meso. Didy aboaka nareo amy tribunaly hafa, didy miboaka afaka mare hafa, didy avy amin'ny impôt hafa, ary zala amin'ny contribution baka ro tsara mez zegny ro koa fa navy eo nao tondra million oh tanty nakafa meza fa zany tegna efa latitiny ty ro contribution koa fa nazy million taratasy vita oh ty taratasinao fa nao nagnefa patente baisse tantoroko va te faire foutre zegny nareo madio zegny ny démocratie ndesinareo démocratie zegny tsy lionao Rajoely démocratie zegny tsy lionareo fitondragna zegny aviane niady magnapetraka fédéral zaboka Komoro eli ntsika ndenosy be mbobe sa Komoro fédéral ro milamy sécurité ro milamy sécurité publique milamy fantsika recrutement gendarme recrutement police recrutement tiako semi-pied halitra tsy halitra police mamango vahoaka gendarme midariko vahoaka zegny droit de l'homme est-ce que zegny droit de l'homme atsika niny signé ta Genève agnatin'ny fikambana ambe ny droit de l'homme magnitsy appliqué za boka niambigny Jean-Lahy Paolo nagnasary mivola hoe izy niantra lalagna ny lalagna nefa ny tsy masaky mamaly mba zavy aminay boka ino moa atao hoe droit de l'homme Paolo za tsy niantra za tsy nandeha l'école anao niantra lalagna ambara zay nahotaniko anao tetiny moaly zegny Jean-Lahy Paolo ambara zay boka lalagna karakory malalagna ny anaranao fa zay tsy niantra zay me lalagna fa zay tsy me lalagna droit de l'homme délégué administrateur amy commande chef de administratif zegny lalagna string ndraiky soutien amy commande caleçon azaka dalaigna vahoaka donc ministère reny ministère maromaro nareo teo ny fitsarana teo ny défense teo ny fizahantany ary teo ny andranomasina mba ambaranareo zay ino asa marigna ataonareo nalefanareo antsantsa o hélicoptère posé koa basy question nagnino tsy hita jusqu'à niany sambo i avion hely niala baka Mbaribe andeha Mayotte azalaboko anao baka Mayotte mandeha anosy be kony ko amin'ny avion anao tsy malany cigarette tiza raiky nde i tsy misasaka tiza raiky ny cigarette anao fa avy Mayotte ke avion hely niala Mbaribe nandeha Mayotte ndraiky niany avion tsy hita nefa ndraiky io bateau fantôme yatiny Saoudi Qatar io midriky miboaka aminay io anareo tsisy vola leran'izay agnano propagande ampiasa hélicoptère mila autorisation de ino zegny autorisation do amin'ny contrôle avion civil gidragidrainareo olo andeha agnano propagande fotiny ampiasa hélicoptère fa ty hélicoptère andreo mitiliny est-ce que misy autorisation aboazy baka aia autorisation ndro
ndre ro midika io fo est-ce que ro misy autorisation midika karaha ankôry agnaty lavaka ro boko miboaka karaha biribiry tsitsapegna roso brrr olo voany diarrhée boka voany biribiry tsitsapegna zay koa fa ny biribiry ohatsy razonao tsapegna fitombenao ko fa mibiribiry ambelanao fizy ny tariatra loso vita koa izy anao vao magnadio izy zegny ny atao hoe biribiry tsitsapegna amy fitombenao karaha zegny io sambo io iaty io midika miboaka zay lera tiany midika tiany miboaka fa leran'izay magnano nay mila autorisation zegny hoe dadilahinareo ataovy autorisation 2 mètres sur 60 zegny kabary misy tonga fa saingy atsika mandigny atsika vahoaka fa tsy aminazy eky raha ataon'olo reto resaka le gouvernement a Fianaratsoa za tseky tsy tokiky madame Maïs cheveux Maïs anao tiako anao zalahy fa tsika tsy mety tragno araiky fotony anao l'essence za moto ministre ny serasera mialatsigny aminao madamo anao niany foaziko ely fa elaela boko anao zay tsy nifoazy ino raha ataony zao koa izy ty ma atao forcé vahoaka tsy maintsy andeha tandregny anareo amy radio na amy télévision apetrako aminao zegny ministre ny serasera minafiky ny gouvernement forcé-gna ma olo hitandregny anareo zay efa tsy mila mitandregny anareo mbola tsara zany zay efa tsy mila mitandregny aza forcé-gna olo hitandregny anareo ino raha misy zao Fianaratsoa za megnatra za koa placenao ministre anao ministre ny serasera magnano annonce amy Facebook fa hoe hikoragna amy radio mitambatra Fianaratsoa ministre ny serasera 18h 6h ariva amiako taezagna ely anao madame ministre vahoaka amy Fianaratsoa ndo nareo koa fa rivariva nareo kajo baka an-tanimbary na nareo kajo baka amy legume ndo migaka galeoka tsary ny galeoka ny mahery fa betsileo tsy mazaka toaka ndo nareo migaka galeoka koa 18h zegny ndo migaka galeoka anareo kajo ndi tandrigny cheveux Maïs 18h zay fa tsisy raha pare handeha vandy boka izy io hiragny boka safia ino radio jiaby zay ary mila magna radio mitambatra zay mila mitambatra aminareo zay mila misaraka ndraiky anareo zay ndeha tambatra anareo ino zay maregninao Maïs na tsabo telo arika magnamia voany folo hoe atambatra anao cheveux Maïs fo magnanaova zegny iraka mpagnanaovanao ndofo zay bokasa anao minafiky mitondra vola zegny raha ndeha ataonindreo koa niany Fianaratsoa ary agnano radio mitambatra zegny ino koa raha ndeha volagninao anareo safikajo mavandy volagny irania zao ve deuxième bureau ny biky amijy zafady zandry bigy blague tsy maintsy asiatsika hely hoe iny boka premier bureau igny irany premier bureau ny bigy amijy mavandy anao mivolagna tsy tia zao izy zay fa tsy tianareo gouvernement iny fa nareo fo tsisy jery foagna tsy mety tian'olo zegny raha misy Fianaratsoa 18h zegny koa madame ministre Maradona mba poseko aminao question zay forcé nareo ndi tandregny radio mitambatra nino fotsy agnabiafanareo Star Times Canal Plus tsy haiko nino amy reto radio tia mivahoaka tandregnesagna reto amy reto télévision tiany vahoaka zahavagna reto biafa ampidiana amindreo autorisation ndreo anareo kaza mavandika hoe ny Star Times tsy tia andefa reo non nitirenareo orogno Star Times nitirenareo tenda Canal Plus nitirenareo zay canaux jiaby tsy mianky amy fanjakagna mba tsy hidirany reto radio télé zay mila io fa zay tsy milanao anao koa ty sanjy misanjy fa nareo
aya voloa ao ndraiky amy primature ao fa zay tsy mila anareo nde mizaha soranareo fa mandreraka mitandregny feonareo mampadonto alohanay lavitry mitandregny iragasiny ambanitsena mba hainay mivolan-draha mijijy raha fa nareo ndeha radio mitambatra zegny atambaro alohanareo jiaby amy gouvernement telopolo magnano hoe ikoragna atsika bus fantôme zegny baka ataoko agnaran'zegny bus fantôme lany clé baka ro oh nagnafatra bus électrique navy teo raha io électronique hitan'olo jiaby amizay fiche technique ndraha io bridge lany clé edy ro zao edy tsy haindreo koa iny vandy andeha volagniny bus ty tampoko zavanao alavany bus io mira alavany taminay Tadiego teo nisy zigny taloha za mbola nianatra tamy confrère Tadiego teo ary mbola maro koa olo promotion arakaraka aminaka nahita bus aby zay teo nisy ry Tsaroviao ry Pesosy ry Dadilantarondro tamizegny bus mbola 20 francs 10 francs tamy voalohany nanonga 20 francs 100 francs bus zany ala Diego zany andeha nianatra Tananarivo mira lavany zigny taloha iny raha misy 7,50 m ry Saviemo ry Mercedes 508 regny fa tsy Mercedes 1924 amin'ny avoloa koa baka ry Pesosy ry Tsaroviao zay zalahabo koa anao tsy tara l'école mifanesy ro marandraigny magnatriky tsaiky à l'école mifanesy anao tsy tara l'école mody matsanga fa haindreo micalcule lera mpianatra mody aterigny malaky 2 heures moins 1 heure et demie ro fa mitatriky mpianatra koa mandeha école frère mandeha jusqu'à Notre-Dame anao sy tere miandragna bus fa ity bus fantôme ty 7,50 m ty tsy haiko hoe za tsy mahay mikonty baka za tsy nandeha l'école fa za nandeha l'école bokoa za nandeha l'école agnarany gaskara rapaka anazy tany maleny latsaka finigoatra kiraronay tritriny amboa fa zanakandreo mivolagna fa nianatra tamy frontière Suisse managna diplôme ny vidigny question apetrako aminao ministre ny transport mientefa aminao ty anareo ministre io niany maro aminareo hoaniko mientefa aminao eto za ministre ny transport 7,50 m le bus hybride dikan'zegny sady mandeha carburant izy mandeha moteur fa io tsy électrique wala tsy électronique mba mivoleza mavandy nino amizay question apetrako atsika jiaby agnapitrako question ty mikasiky bus fantôme ndreo ty jusqu'à zao bus io tsisy agnarana aminaka izy bus fantôme karaha sambo mitriky miboaka amin'ny Ambaribe ao biribiry tsitsapegna ao io firy loatra maolo andeha agnondragna anareo agnatin'ny bus 7,50 m andeha mono olo koa anareo amin'ny bus io fa tsy vitanareo mamono olo partout andivonenareo koa boko andeha piganareo ino koa CVO koa CVO moins zao boka fa tsy CVO plus zao fa CVO moins telopolo mipetraka non 20 mipetraka folo mitsanga karakory tsara be ampodiko roapolo olo mipetraka folo olo mitsanga dikan'zegny roapolo zegny anareo passager plus le équipage aroe
chauffeur receveur. Mbola ataoko aroy etrenika za tsy mahay firy receveur an'le tondro io. Donc zegny anareo agnatin'ny bus io ao à proximité 32 chauffeur ndraiky receveur. Donc le anareo roapolo mipetraka ndraiky le olo folo mitsangagna, eto apetrako le fagnontaniagna hoe aiza le droit de l'homme, magnakory fipetraka nombre ny handicapé iondrina bus io. Ko vrai bus magnara-penitra misy place tsota farafaratsiny libre ho an'ny handicapé na mental na physique. Misy amin'ny bus nareo raha zay sa hoe handicapé tsy miondrina bus io fotony électrique électronique? Araiky zay question. Faroy telopolo anareo miondrina bus io, frais 2500 francs. Mba ataova koa ny compte, izy mandeha indraiky baka 67 izy mandeha agny igny, ohatrino no rendementareo voyage araiky? Atsika boka mianatra amin'ny compte. Zay boka tsarinay 1 plus 1 mety ho 13 fa ne 1 plus 1 toujours 2 ary 2 moins 1 izy égale 1. Fa nareo boka antaniako 2005 le bus, telopolo olo andesiny, 2005 le frais francs, izy miala 67 izy rrrk mandeha agny igny, ohatriny eky vola ampidiriny amin'ny agnatin'ny caisse. Ary mipiry magnano voyage izy resaka embouteillage be Taninarivo io. Nde bus magnara-dalagna fihezinareo aby reo fo mitretre resaka rendement. Fa ty bus fantôme ty ohatriny rendementareo amizay? Trosa de zazo vahoaka kazakadalenareo, anareo tseniky nividy aminany io fa mbola nitrosa. Za nizaha tamin'ny Google fandehan'io photon bus io, $40 millions araiky amin'ny bus io. Io bus nandesinareo io, ohatriny zegny trosa nandeha nitrosainareo tany koa nangalanareo bus io, tsy haiko misy firy izy navy eo. Trosa koa tsika e, tsy sakindro volagny raha zay fa trosa zo. Normal amizay sinoa mandeha antignana agny mandeha mangala fasimenty. Azandroko nde vola inana dité maraindraigny tsy hita amin'ny 2005. Anao andeha bus fantôme 2005, anao mody baka ankatso la mandeha vita. Ke apetrako fagnontaniagna za ino re avantagenareo amizegny? Aia koa nde angalaranareo vola mba hoaka nde agnefanareo trosan'ny bus fantôme io? Mbola frais zay ndraiky passager eto amizay kabaro. Magnanaova compte atsika e, nareo managna bus io mety mikonty karaha za koa baka. Tapako lohako io koa niasa nanomboko zo fin d'année io ravagna. Fotony nagnino agnontania gouverneur an'Analamanga edy mba fa firy kilometra lalagna vita Taninarivo ke i bus revoka io andeha Taninarivo ao. Alhamdoulillahi rabbil alamin. Za mandeha vite baka 67 avy malaky ankatso plus que za andeha ondragna bus fantôme io. Saky magnampariage. Fotony bus io tsy raha mandalo lala manapaka. Zany andalo lala manapaka.
za baka 67 andiankaty za mandeha lalagna manapaka za ty zay ty 3 tsy aiky ny tarimigna tan-tragno zay Tananarivo to 3 tsy aiky ny tarimigna an-tragno zay mbola mipetraka tary tambody vorokely tamboro manarigny tary zay mianatra Andohalo misy moment zay mamango dia vity baka Andohalo ravagna 6h ariva igny vongo eny dia vity baka Andohalo jusqu'à ambody vorokely igny zay manapatakatatata zay tsy avy ofo Antanimena zay kofa navy Antanimena io zay avakanzo manga zay mahitsy mazo ino mahitsy be akanzo manga izy boko fa nasiandreo rond-point tsy hainao lohany ndraiky votiny zay fa avy ambody vorokely Ambohimanara tamizay mbola hoe ligne 5 tsara nisy tsy haiko 105 tsy haiko 205 tsy haiko 115 tsy haiko tsy haiko nisy zegny mbola bus ligne 5 zay mamango dia vity mandeha mianatra Andohalo zay mamango dia vity mandeha mianatra Ampefloa baka Ambohimanara la même chose zay niala ambody vorokely zay mifindra Fort du Chêne mba nagnatognatogno centre-ville za tsara nahay nandeha ligne 19 baka Fort du Chêne mandeha Ampefloa non tsara niako nandeha ligne 19 Antafita Fibata Fima tsara nondrano za mandeha dia vity baka Fort du Chêne za mandeha Ampefloa lalagna manapatapaka za avy alohan'ny bus Ampefloa apetraka atsika amizay fagnontaniagna oui 2005 frais aller 5000 aller retour ifenaro amin'ino ma chauffeur ifenaro amin'ino receveur ifenaro amin'ino koa andeha ataonareo contrôleur araiky zay ireo bus io ma bus fantôme marigny tsisy entretien tsisy changement de pièce tsisy changement de pneu amono olo e otrino amizay jiaby zegny 4 litre carburant ampidirinareo agnatiny ameko exemple anareo ninaka io izy reo break hybride za niala boka taminaka tagnabo tay nandeha aty 70 € plein pa 70 € plein nany za navy antanisy za ty tanareo tre araiky ty train plein izy boko miteka izy mazo deuxième trait miala hely ny deuxième trait izy bride izy magnano zegny ndraiky za tsy mitsangatsangana isaka 100 mètres ny areny bus za niala tagny za nampidriky 6e naka igny za navy an-tamboako edy za mandatsika 5e 4e 3e 2e pak izy miala deuxième trait baka amin'ny plein amizay ke intsakaiky ty bus premier deuxième tsy haiko nareo nianatra tobily taia auto école taia fa tsisy vitesse mandany karaha premier deuxième comme bouchon mampignoignoigny olo jiaby à Paris mampignoignoigny olo jiaby amy grande ville Europe premier deuxième io mandany gasoil ke anjaratsika magnontany hoe vola baka io koa andeha angalaranareo andeha agnanaovanareo raha jiaby zegny amty bus fantôme nareo ty mahaiza mikonty anao hoe zegny apetraka atsika tsy araikiraiky aminareo fagnontaniagna ao za karakory halitra andeha angalitra koa nareo zio boka andeha mpandehananareo bus deja baka araiky agnabo igny ino agnarany igny araiky magnembagna igny fa tsy pare edy fa za magnamenareo système
iny système ameko anao président ataoko blague hely président hitanao bisinao 7 mètre io ahotogna agnabo ary ataonao karaha hitanao ampondiny bus à Limoges boka misy ampondina roe zay karaha tramway sady misarge izy igny no mandeha carburant hybride ino antognonao agnabo ary téléphérique ary ro bus io président ay anao tsisy dépense non président anao ne volaniko anao koa nampidiniro olono abrito agnatin'ny lavaka bus tsisy rendement andeha ampiasainareo nde za tsy même compte o chauffeur-ny Gosti amin'ny Sofia amin'ny région Sofia zay mba heheko fo misery droite eo zay Sovaline Gosti zay boka ataony chauffeur-ny Gosti amin'ny région Sofia Gosti mba heheko mangala droite eo izy ke itsy ake bus fantôme nareo ty zala andiniky koa nareo vahoaka iondagna sady tsy iondagna deja marigny volanao nezandry deja zo io fo tsendriky gasoil fa miantogno carburant fa miantogno Antananarivo iro hampanonga zo boka zo ataondreo nefany tompona ndraiky tsy ao amin'ny hydrocarbure vola tsisy atahoragna mahampy gasoil carburant tsika pétrole tsika jiaby nino ke mino station tsisy mahampy izy ka station milatra mahampy olo mijaly marandraigny ariva angala bus tsisy gasoil anao vola mahampy nareo satrokajo mavandy za teto nefa nivolagna président anao nanonony camion nahalitra gasoil igny ampizany raha vatomanga nareo fa citerne any tsy ameny hitatry gasoil nareo baka Tamatavy ino amizay raha nisy potendreo train Tamatavy Tananarivo izy amizay niantogna anareo parce que ato zéro za teto fa nivolagna andra raiky any tsy ameny raha vatomanga citerne any reo eo nareo miantogna voilà izy akeo izy tsy mikoafy hoavy baka zo de mamonimotry tsy maty eo fo nareo igny hampy ny stockiny gasoil ny stockiny gasoil mampy na ino basa amy station tsisy ande volagna nino koa nareo zio mbara zay boka ande volagna nino koa nareo zio raha misy zegny boka tsy tokony hijaly olo fa raha misy olo mijaly ya fa objectif nareo koa boka le mampijaly vahoaka fierté nareo ne mampijaly vahoaka fotony nareo zio boka nagnano saja nahazo vato fitondragna ty ne nagnano saja nahazo vato tsy ty ala ngalane brin zany nareo tsy miala ba igny resaka iny bus igny bon amaragnako izy misy raha roe mahagaga izy boka tsy mahagaga fa mahazatra alohan'ny ivolagnako raha roe io eto de isorako manokagna président Percy leader anay amin'ny MRFM mouvement révolutionnaire ny fédéralisme de Madagascar merci président mazava ary tafita amin'ny vahoaka ny tanjony tiatsika atao fanambarany teto matetiky ary nazaveko teto matetiky hoe zahay amin'ny RMFM tsy lese sy tadiaviny de zay fa kajompetraka zay niany nitsangagna koa même président Percy niany nagnano fagnazavagna anany izy nitsanga za koa nitsanga zay kajompetraka parce que zay tsy mitady sezy zay tsy mitady pesosy mbahoaka ary zay tsy andeha hagnano kongo mantsika sady hina vola mbahoaka ny hina vola-panjakana ny fitondragna zay
fa nazava tsy ampiako tsy agnatsoako fagnazavagna nandesin'ny président Persiny any. Bravo président, mankasitraka anao toerinay jusqu'à andesinay jusqu'à farany anao hoy izy rosy mehe izy zegny hoe arrivétsika ny terminus fa tsy antegna andalana. Nazavaiko teto raha jiaby nazavaiko teto izy naboakany président Persiny any. Zay tsy magnano karary sasany. Rango faela ny tokony nagnapitragna ty fédéralisme ty, état fédéral ty. Rango tamin'ny ray aman-drenintsika taloha aby regny fa losy razagna regny mbola jeune jusqu'à ro tanora nitifirigny tsisy raha tsy natao rô, mbola fitondragna tsy manjary nataonareo Madagasikara. Donc zay hetaranaka mandimy baka afara hitsanga. Zay tsy lapanjery ary zay tsy tragno fagnahy. Fa raha hitanay tsaiky hanjara tamin'ny fitondrany ngay raha tsy mandrava paix à son âme no andesinay ampitaigna amin'ny zana-bahoaka ankehitriny hoe mafy raha mahazo atsika ty. Ndre Taninarivo fo fa mitretrefa hoe mafy raha mahazo vahoaka ao. Mafy. Ke nazavainy président Persinian igny miantsaka sy andavany ny objectifnay de ny hoe iarahantsika malagasy miaigny agnatin'ny filaminana, agnatin'ny aravoana, agnatin'ny fifankatiavana. Fa ty fitondragna ty no tegna nagnapodiky ny mot atao hoe fiavagna. Nanomboky 2002 le mot fiavagnana ny potehindro ny fandimby ny tondra tito. Ampodiko zay tsy volagna hoe zay andendrongana na hoe andendrava fitondragna, non, fa zay mampita mampianatra ny hely anagnane amin'ny vahoaka mba azahoandreo jery fa hoe ilaigna marigny le état fédéral, ilaigna marigny le budget provinciaux fa tsy budget centralisé. Mazava zegny donc e. Za boka tsisy ampolo cobra. Za koa nisy ampolo cobra mbo napetako teo ampolo cobra ndry zalahy reto, donc mety nazavazava kokoa. Fa za tsisy lampy cobra. Fa izy zegny zay volaniko zay tsy tramony jery, wala zay tsy lapan'ny fagnahy. Fa nagnazava zahay, nagnazava i Persy igny hoe ny objectif mba hitambarantsika jiaby union fait la force, mba hipitrany état fédéral. Une fois état fédéral koa mipetraka, donc mazava ho azy apetraka en place ny budget provinciaux. Samby olo amizay mitantana ninany. Fa tsy zegny ke aminay agny zala tourisme ke Taninarivo mitantana volanay, mahagaga malany fagnahy. Normal boka. Olo apetraka andro aminay ao, olo gôgôly arery, gônigôny areriky. Tsisy olo masaky miady fitondragna ty ne. Fotony ino? Voapindy pesose, ta gueule, tiens, ouvre ta bouche. Amiagna pesose vavandro fody. Misy boka olo. Za nagnotany vahoaka any Ambaribe, azala. Zoma mba nangala hevitry taminareo vahoaka, na taminareo conseiller moi, Ilogarou Ali Aboudu, magnano izy fa topo tanàna ke raha jiaby pindarigny orange. Non, volaindreo sitraponany. Azala. Ketsika vahoaka mandiniky. Manginy. Fody vava. Io raha tiany orange. Gagano.
anao mijotso rango amin'ny port jusqu'à anao avy afaseny Ambaribe nanjaro orange jiaby alia bodo ndono mandem Quincaillerie de la Mer za ikaiky Quincaillerie de la Mer volanko à mesa 25 boîtes de peinture de 25 kilos alia bodo orange pindariny cimetière ne io ataony orange. Non, sérieux, anao misy numéro naka alia bodo kaia baka za ko acceptenao zegny kaia Quincaillerie de la Mer 25 bidon peinture boissez combien Quincaillerie de la Mer pindaro orange ko cimetière asala anao tegna magnano loany boto hoe zegny raha agnaty loanao taonao peinture orange partout zay manangataka aminao zay vahoaky ataova orange Ambaribe are mamena nitondra zao tsy nagnano mena monument tamin'ny fitondra tamin'ny tagnatiny membre ny fitondran-dratsiraka violet tsy nagnano peinture violet MFM natanjaka tsy nagnano peinture mena niananao orange bobo match baka andoharano agny ambanjany samby rano agny anao magnano tanànanay orange best antsoroko anao wow vahoaka koa nipetraka amin'ny tanàna io e tsy zay agnaty lohanao ratsy be io andeha ataonao io zegny raha misy ke mba tsy aviany raha karaha regny aviany hoe mifoaza atsika miaraka mitsangana atsika ary atsika koa nitsangana ny ray hihinany tambatra ndray io sakatenao sy ranjanao sy mitsiotsy sakindreo legny ary raha zegny ho avy za zanaka Ambaribe mitsangana en tant que za maire FM-ny Ambaribe miaro vahoaka amin'ny tany aby reo midira ao baka nareo volaniko midira ao nareo za ko mbo velogno fampitady fatatsika aleo ataova mandalova eo yacht-nareo io sabogragraka nareo reo andesa ao baka nareo volanareo io mandrakizay mbo ampidiranay lambo agnatin'ny tragnondreo karaha nataonareo nampidiky lambo taminay tamy mahavavy ke zegny izy ry avako aby eto tsisy vola hoe mahay fa nohony raha fa mafy mahazo atsika zahay miady ho anareo vahoaka zay tsy andrava zay tsy andatsika lion'olo karaha roa fa zatra mandatsika lion'olo 2002 tsaiko 2009 tsaiko 2018 tsaiko 2019 tsaiko 2000 jusqu'à 5 ans roa mila mandatsika lion'olo agnatin'ny fitondragna roa toujours mandatsika lion'olo zay tsy magnano karaha zegny 6 mois nitsangananay zay tsy nky misy vahoaka nakadalenay wala ny fitahina ary zay tsy amita-bahoaka zay tsy andivoana ka andizarenay kaskety azoko be ndraiky marigny misy kaskety maro fa izy tsy mizara tsy fizarako kaskety aminareo ndeha tadiavako place non anareo ndreo tadiavako place baka anareo mba hipetraka tsara azoko be sady mavita mitsangana izy mavita mipetraka mavita mitsinjaka tamin'ny baliny hoahoay ke eto ry vahoaka malagasy basika anareo ro zao volango aminareo lany clé ary andreo jery baka atsika tsy volagna le ino raha igny nalefa agny ivelany analyse ry 4 heures biso igny ane valcorès zegny naviandreo nandeha tandafy fa reo tsy andeha hiady ilze pasy ry 4 heures biso igny valcorès nandeha ndafy tapoko navitany koa corès raté nipody na ino ndraiky niandro tsisy raha sakindreo nivolagny diandreo tagny ro ko tsisy raha nambarandreo ro igny koa nahazo raha tsara tagny zagnahary tsy tandry atsika Madagasikara teto koa nahazo raha tsara ro tamy diandreo tagny igny
loaka efatra sofinao nazo ny totolala ndraiky ankarara bisony fa matoa ankarara bisony no tsisy raha volagny tsy navoaka dia ko resy raha ty tegna ko resy raha ty ka justement baka zandry nambarako anao teto ane bateau fantôme maventy bateau AW igny ke olo jiaby tagnaty izy tsy hita avy eo volagna anao tsara aby na bateau fantôme iny nandeha kidnapping reo tamy lalagna atao ramasendreo raha jiaby nandesindreo amindray sambo iny taritindreo nandeha amindreo akatara Arabie Saoudite agny agny amizay izy vangoendreo raha hafa zana-bahoaka amizay fery faty tsy hoe resaka possible zandriko tiako possible reo tsy nahazo bonne nouvelle baka ta Paris mauvaise nouvelle nazondreo tagny Corée raté nignamagnamagny edy ry ankarara biso ry 4 heures bisogny tsy haiko docteur Jacob tsy haiko docteur Manuel tsy haiko docteur reo jiaby nandeha tagny docteur reo mipody bako tsy analyse nandesindreo tsy résultat iambesan'ny vahoaka Élysée Passe nandesindreo reo jiaby encore avantso sui nanginy aminaka ko resy raté nipody amy tany josy zarany angady nipody amin'ny antsorony ke zegny izy ry havako aby atsika mizahava foiky atsika ny fitondragna ty fa tany lavoagny tegna ko resy raha ty allo ataoko dédicace-ny azovy 4 heures bisogny ataoko dédicace-nao ty amaragnako émission naka etiny any andeha amy reto délégation ta Paris reto ko resy raha ty andeha amy totolala docteur JB alefako aminao ty totolala indrindra fa ho anareo délégation jiaby nandeha ta Paris igny zegny nitaritiny ministre Rasata MAE ministre affaires étrangères eto koa zany magnano velomanareo jiaby tandrignesa tsara ira ty ankarara 4 heures bisogny docteur Jacob ministre Rasata ty hira baka amy zoky be mba mampisy force anareo nandeha ta Paris tamy 3 jona zay boko fagnanaovandrozy 3 jona tamy 30 juin magnano velomantsika jiaby amy magnaraka koa